Neej ej os. Peb cov nas dees neej ej ntxim hlub npaum no na. Leej twg nyiam los nug tau. Neej ej, koj tus Facebook koj siv tus hu li cas? Kham Lab Lauj yom? Xeem Hmoob Lauj yom? Koj ne, tus neej ej na, siv tus Facebook hais cas? Tsis siv los? Lej xov tooj ne? Ib cov loj siav siav zoo zoo nkauj xwb na, cov nas dees os. 935, 938, 374. Neej ej, koj ne, koj tus Facebook koj siv tus hais cas? Xaum Khun Xoj yom? Xeem Hmoob Thoj puas yog? Koj ne, tus sab tom no ne? Tsis siv los? Lej xov tooj tsis muaj los? Tsis muaj yom? Tsis tau muaj na, tus ntawd na zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws na. Leej twg nyiam hu tau hauv Facebook.